Dur. Mikrofon nasıl var? Dur, baslanlar bastı. Şimdi kul. Bisküvi sette sonra. Azol bastasın. Kas kudur asmaz pa. Kas kudur. Yeah.
Yeah.
Bu! Biraz, sen patlatın, biraz, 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 bira
Biraz parma çıktı. Şimdi
Раз, раз, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Hayırlı gün dostlar, teknikalı ahalılar için keşirimi sürayımız. Alanda Norsek және Каспинев командалар арасындағы ойынның екінші таймы. Норсек командасы қазір бірінші таймда өте үлкен есеп басымдылығымен жеңілді. Есеп таблода 3-0 деп тұр. Оның біреуін Измайлов салды, екіншісін Қалымжан салды. Одан кейін Журавлев ойынның есебін 3-0-ге түйіндеді. Ал бірінші таймда Норсек командасы тарапынан Қайреденов және Борисовтар сары қағаз иеленді. Ал Каспинев командасы чемпионатты тәп-тәуір бастағанымен, бірақ қазір шыны керек соңғы турлардың ойындарын өте сүреңсіз өткізуде. Әсіресе кешегі СК Атырау командасына қарсы ойында 5-1 есебімен жеңіліс тапты. Ал бүгін Норсекке қарсы 3-0 есебімен жеңіліс табуда. Қанша дегенмен футзалда ойнап қалған бұл жігіттер қазір 6-6 форматындағы ойында шыны керек ойынды бір шығарып, бір шығара алмауда. Қазір Мұханиярдың бұрыштамадан бағыттаған добы қорғаушының бірін тепкері қайтты. Өлеген пас, бірақ Мұханиярдың пасы Сақташ Мұхаммадқа жеттек түгілі оның бойынан асып кетті. Журавлевтің пасы Рахмет Толаевқа жетті, бірақ Рахмет Толаев дұрыс қабылдай алмаған сияқты. Құрманғалиев, Құрманғалиев кімге береді? Ешкімге берген жоқ. Өзі алда да артқа беруге болады. Қазір артта Еркебұлан құрбан сұрап тұр, бірақ ол Сақташ Мұхаммадқа берді. Сақташ, Сақташтың, Сақташ допты сақтай алмады, өкінішке орай. Сақташ, Сақташ дегенімізбен қазір Норсек командасының 88-ші нөмірлі ойыншысы Жолдас ауттан допты қосты. Енді Норсек асықпайтын шығар, әрі кетсе қарымта шабуылдан ұстауы мүмкін. Ал Каспинев командасына қазір асығу керек, әйтпесе ойынның есебі мүлдем олардың деңгейінде емес. Қазір тағы бір шабуыл, Құрманғалиев, Серікқалиев асық барады, бірақ Серікқалиевтің жолына ел емес ізгі мұрат бір тосқауыл болды. Одан кейін Мүти Қолаев тартып алды. Осылайша әйтеуір Мұханияр мен Жолдастың допқа таласуы қазір доптың аутқа шығуымен аяқталды. Құрманғалиев, Құрманғалиевтің ауыттан көтерген пасы, бірақ ол тағы далаға кетті. Наурызбаев жақсы жақсы деп қояды, бірақ жақсы ештеңені көріп тұрған жоқпыз қазір. Шыны керек мына жерде орнын басатын қақпашы жоқ болғасын. Қазір Каспинев командасының негізгі қақпашысы осы жігіт. Бір қызығы, білмейміз сары қағаз алғасын ба әлде басқа себептер ме, алаңда Каспиневтің ойыншысы, яғни үздік ойыншыларының бірі, жаңағыдай моторы дей ма, қазақшаны дейді оны, Кабаков Сержан көрінбейді. Кабаковтың жоқтығы анық білінуде. Қазір Жолдас, Жолдас жолына келген топтардың бәрін алып шығуда. Мұханияр, Құрбан Елке оның басы, қазір қарымта шабуға мүмкіндік бар, соққа, бірақ тым шыққан жоқ бұдан. Құрбан Елке бұлан, Журавлев Сергей, Мұханияр, Сақташ Мұхаммад.
Kurmangaliyev kateleste dop mağan geldi. Ya, men bırak alanga çıka almaymın. Nauruzbayev kazır. Kurmangaliyev dopta auttan oyunga kosadı. Ya, autka kosuldu. Kalay, sikir jür kazır. Elimesizgi Murat, ya. Alıstan bas, bırak budan da tük şıkkan jok, ya. 2 minut vaqt zuldab öte şıktı kazır. Nauruzbayev, Nauruzbayev'tin öletken bas Serkaliyev'tin ayağına jetuin jettau, bırak özüne jetken jok. Elimesizgi Murat, Mutiqolayev, joldas. Әуелеген пас Құрманғалиев күтіп алады, бірақ оның жолынан қазір Құрбан Еркебаев алып кетті. Доп. Доп Норсекте ма? Жоқ. Доп Каспиневте. Серікқалиев әл допқа. Допқа жете алмай жүр. Ишан Дастанның алыстан бағыттаған соққысын Наурызбаев тіре алмады. Бұл ыңғайсыз келген сияқты. Бұрыштама қазір. Бұрыштамаға рахмет Оллаев. Dopta oyunga kosuğa hazır. Kostu İshanov. Tağı da. Bırıştama ya. Tağı bırıştama. Elimesizgi Murat hazır oyunga. Şıksa da. Sakinasın tastamay şıkkan eken sonday bir. Mahabatka belgi jigit eken. Delelde batır desem. Qalay bolat hazır. Ya. Ya, neke jüzügü kolundan tüspey jürgen Elimesizgi Murat hazır. Dop kolga tiygen siyaqtı boldı, bırak kolga tiygen joq deyt Töleşi. Ya. Nurşakhanov hazır kolun laqtırıp jındandı ya. Töleşige nege qaramaysın dep. Töleşi de adam qateleset jalpı. Kurmangaliyev'tin bunday jürüsünen kır bir dene şıkama şıkpayma. Muhanyar Pasturov tır, bırak kimge beredi ya. Turaliyev. Turaliyev'tin pas Nurşakhanovqa jetti. Soqqa, bırak, bırak. Bu soqqa Mutiqolayev üçin qaupti bola koygan joq ya. Hazır Kaspinev komandasının oyuncularının jükülere sır beruvde. Karap turgan bolsañızdar Tölegaliyev'tin ya artınan iterip qalğan köpe göründe 97-ci nömirli Aqatan Mirzan Kurmangaliyev. Kurmangaliyev kimge pas beret? Boy qatilisuge bolmaydı. Rahmetullayev. Nauruzbayev. Nauruzbayev'tin hazır pası ne bolat? Pası keldi. Nurşakhanovqa jetken joq, bırak elemes. Aqatan Mirzan elemesizgi Murat jetuin jetti. Soqqa qayda mına jerde? Nurşakhanov Qurban Erkebulan qarımta şabulğa çıktı. Dop uzatıp ketti özinen. Ya. Rahmetullayev jetip aldı. Ya endi bul jerde Erkebulan dopqa jete almagandan keyin amal joq. Osılay qulatqan siyaqtı. Ya. Mutiqolayev. Mutiqolayev'tin kelgen pası. Nauruzbayev bu da dep qağıp aldı endi. Şını kerek qayta öylegen pas tağı jetken joq. Rahmetullayev dop tamaşa qabuldap aldı. Özün bir Marcelo dep oylap ketti au deyim hazır. 2-1 pas berildi, bırak pas qate berildi au deyim ya. Pas qate berildi. Tağı da kutuk baldı hazır İshanov. Tölegaliyev dopta kutuk baldı. Soqqa, bırak bul soqqa qaqpağa emes jarğa barıp bırak ket Tölegaliyev. Төлегалиевтің пасы Мұханияр. Мұханияр'ның пасы Нұршахановқа. Нұршаханов Құрманғалиевқа неге бермейсің? Бас тұрақ бәтір ғой анау жерде. Төлегалиев. İshanov өзімен өз айқайлауда. Білмеймін не деп айқайлап жатқанын қазір, иә. Иә, ойынның екінші таймының басталғанына 4 минуттай ғана уақыт болды. Есеп әлде болса 3-0. Mutiqolayev hazır dopta oyunga kosadı. Ya dop oyunga kosuldu. Onu Nauruzbayev kabuldap aldı. Bul katelik hazır Aqatan Mirzan bırak işten iste almaytın siyaqtı ya. Rahmetullayev. Bul katelisti karımta şabul Nurşakhanov. Төлегалиев. Төлегалиев кимге беретинин билмеди, шыны керек, онун алдынын баары жабылып турган сыяктуу, я.
Нуршаханов. Жолдас. Я. 88-ші нөмірлі. Жолдас деген бар. Фамилиясы Жолдас. Есімді жігіт қазір. Кішкене ойын тартын бұзық болған екен. Төрегалиев. Құрбан ерке болан. Нуршаханов. Не істейсің Нуршаханов? Я. Айып соққысы. Я. Бұл пенальти емес. Бұл айып соққысы. Ал Нұршаханов болса құлап жатыр қазір. Оған дәрігердің көмегі керек емес сияқты бірақ. Я қазір Каспийнефть командасы үшін бұл мүмкіндік. Есеп айырмасын бір голға болса да қысқартуға. Айтпесе ойынның аяқталуына 10 минуттай уақыт қалды. Гол! Я! Нұршаханов өзі бекерден бекер құламаған екен. Осылайша есеп айырмасын 3-те 1-ге дейін қысқарта білді. Каспийнефть командасы сапынан гол соққан 87-ші нөмірлі жігітті атай кеткеніміз жөн болады. Я, есеп айырмасы осылайша 3-те 1 болды. Әл уақыт бар тек баппен ойнап асықпай шабуылдау керек деген ақыл айтқым келеді, бірақ менің ақылым бұларға пайдаға асамаспай ма, оны білмеймін. Төрегалиевтің әуелеткен пасы Нұршаханов тағы да. Мұханиярдың соққысы, бірақ соққының бағыт дұрыс болғанымен жылдамдығы сәл әлсіз болғаннан кейін бұл соққы Мүттіғолаевтың қолынан оңай табыла кетті. Наурызбай басықпайды. Әлі 10 минут 38 секунд бар. Әуелеген пас Нұршахановқа жетпей қалды. Айтпай жетті қазір сағда. Допқа талас және бірақ я. Бұл жерде я. Ойыншыға қарсы. Ойын тартып бұзылды Нұрсай командасының ойыншысына. Қарсы бұны төреші Шаухаров Төлеген. Көріп Төлеген. Төлегеннің елеген сәтінің арқасында қазір. Осындай. Голдан аман қалды Нұрсек командасы. Я қазір Каспийнефть командасының қақпашысы қолғабын қайтып шешіп қайталмас тұрды, бәлкім терлеген шығар. Соның себебімен қазір ойын тоқтап тұр. Әуелеген пас тағы да. Орынбасар. Жоқ, Наурызбаев Орынбасардың қолында. Наурызбаев, не істейсің? Бол енді көтерді я. Нұршахан тағы да күтіп тұр. Ал артта Ишанов жан салып ойнап жүр қазір. Наурызбаевқа келді. Я, Нұрсек командасы қазір кішкене шабуылы сәл басылып қалған сияқты. Сондай ол көрініп тұр. Тек қана Ишанов қазір арттың бәрін тазалап жалғыз жүр. Төлегалиев пас берді. Амандықов. Тағы да Құрманғалиев. Наурызбаев. Әуелетуге болады қазір. Әуелетті. Я, жетті Амандықовқа. Ұстай алды ол. Бірақ өтуін өтті. Пас берінді. Және қалайша гол емес мына жерде. Я, Құрманғалиев. Құрттың ау. Я, Әзілбектің. Мына жерде таза гол соғатын сәт еді ғой. Бәлкім допқа аяғы дұрыс тимеген шығар. Айтпегенде бұл керемет мүмкіндік еді ғой. Төлегалиев қазір Нұрсек командасында ақырында ояна бастады. Тамаша алдап кетті қазір, бірақ Наурызбаев бәрін бақылап тұр екен. Иә. 9 минут жарым уақыт бар. Мүмкіндік те бар. Амандықов, Құрманғалиев әуелетуге болады қазір. Қаптал ашық тұр. Төлегалиев. Тамаша пас. Мұханияр артқа беру керек. Я, ойын тәртібі бұзылды елеместің кесірінен. Я, Төлегалиев соққы бақтайтын сияқты қазір. Соққы бақтай деген я, әуелеткен соққы болып жоқ. Айттым ғой. Ишан тастан қазір
Арттың бәрін тазалап жүр шыны керек. Амандықов бірақ жетпей қалды аяғына, я. Қайраденов ойын тәртібін бұзбаған екен. Нұршақанов ай доп аяғына жетпеді ау, айтпесе. Жетуін жетті, қабылдауға тие болған сияқты, я. 9 минут уақыт бар, я. 9 минут уақыт бар. Ал Нұршақанов болса қазір ашуланып жүр төрешіге. Үмітей Құлаев. Әуелеген тағы да пас. Наурызбаев бұрын жетті. Тағамандығы Мұханиярдың пасы. Бірақ Үмітей Құлаев жетіп алады бұндай. Дофқа. Иә, Үмітей Құлаевтың қолының күші тым артық сияқты. Төбеге тиюде қайта-қайта. Мұханияр пас берді Нұршақановқа. Нұршақанов тағы да пас қайтарды, бірақ Амандықов қазір. Тоқтар Рафкаттың соққысы гол! Я, тамаша гол! Сөз жоқ. 95-ші нөмірлі Тоқтар Рафкат. Мен алдамай ақта қояйын, арбамай ақта қояйын, жай тебе салайын деп бір тепті де. Қақпаның торын тулатып, Нұрсектің 4-ші голын соқты. Ойынның 22-ші минутында. Я. Тоқтар Рафкат. Есепті 4-1 қылды. Қазы Журавлев. Пас берді және. Тоқтар Рафкат не істедің мына жерде? Саған тамаша пас келбеді ғой. Амандықов асығу керек. Бірақ өтпеді. Я. Мұханияр. Мұханияр. Іштен істей алмады. Журавлев. Тоқтар Рафкат тағы да. Тамаша пас, бірақ бір-бірін түсінбей қалған сияқты қазір Наурызбаев. Наурызбаев не істейді? Кімге пас берді бұл? Үмітей Құлаевқа пас берген сияқты Наурызбаев. Қақпашы қақпашын түсінеді деп. Ал Үмітей Құлаев асықпайды. 8 минут уақыт бар. Есеп 4-1. Интрига негізі 3-1 кезінде орнаған, бірақ әлде осы мүмкіндік бар. Наурызбаев асығу керек. Иә, Төрегалиев. Төрегалиев. Төрегалиев өткен пас. Мұханияр жетуін жетті. Елемесізге Мұрат. Елемесізге Мұрат. Қазір тамаша. Құрманғалиев жақсы күтіп алды. Доп Каспий Нефтке қала береді. Алаңға қазір Амангелдиев кірген екен. Амангелдиев кірген. Нұршақанов ауысқан екен. Әлгінде бір голдың авторы. Наурызбаев шығып кетті ол қақпаны тастап. Тамаша өтті. Енді қазір пас берсе болады ғой. Неге пас бермеді мына жерде? Ай, Айдос, Айдос. Иә. Ойында үзіліс орнады қазір. Кішкене сәл-сәл. Я, Наурызбай бүгін сейфтермен көзге түспеген, мен бір финтімен көзге түсті. Я. Келесі жол бәлкім бұл жігіт кішкене қақпадан алысырақ бір қорғанысқа ма шығар керек шығар. Бәрібір қақпадан қатты пайда жоқ. Есеп болсы 4-1. Кеше 5 гол жіберді, бүгін 4 гол жіберді. Я, шыны керек. Сондай бір қиын соғуда. Ал Нұрсек жігіттері айтпырым ғой. Құрамдары, құрамында бір қатты жұлдыз жоқ. Негізінен бұл жігіттердің жаңа жоғарғы лигада, премьер лигада ойнайтын бір жұлдыздары жоқ. Бірақ ойындары бар бұлардың. Сол ойынның арқасында. Үмітей Құлаевтың пасы. Төрегалиев шығармайды. Бірақ пас кімге қайда кетті? Түсінбедік. 7 минут уақыт бар. Тоқтар Рафкат әлгінде дубль авторын ала сәл қалған, бірақ Журавлевтің берген пасын пайдалана алмады. Тоқтар тоқтап қалды. Құрманғалиев. Наурызбаев қабілет жоқ. Тамаша алдады. Қазір тағы алдады.
pas berdi. Naurizbay kötülüğe boladı. Naurizbay kan aldında boş kengistik var. Endi jetip qaldı qoy. Bär kimdi küttün, neni küttün? Şişim qabıldau jağından kişkene qatı desek de qara Kaspinev jigitler aytpese oyun jaqsı. Turegaliyev ne istey? Turegaliyev sıyaqtı bir hit gol salıp ketse qazır. Ya mına jerde Sarsentte Amangeldiyevte tabılmadı. Burıştan aytpese Turegaliyev tamaşa pas bergen bolatın. Ya Mutibolayev Ishan Tastan osı bir Ishan'tın tındırgan embeği köp. Ayağında yamaydı. Basında yamaydı. Ya деп атып чыкты қазір Наурызбаев. Амангелдиев. Я. Амангелдиев қазір көпе көрінеу. Равка тоқтар, ой, мына жерде не істеді? Борис, енді саған не керек басқа? Наурызбаев бүгінгі ойында да кешегідей 5-ші гол жіберді, сәл қалды. Ишанов, Журавлев, Амангелдиев. Ишанов айттым ғой. Алаңның әр бұрышында қазір Ишанов. Айтос.
şu. Rus, Rus. Galip soqqa biraq. Qurman Galip. Galip. Bayev. Saqtaş Muhammad dopta tağa saqta yalmaz ya. Saqtaş dep at yazılğan mı? Saqta yalmaz. Bizgi Murat Jöne hazır ay mına şimdi kalaysa. Айттым ғой, Наурызбаевты ойынға шығарып, Құрманғалиевті қақпаға қою керек қазір. Келесі ойында. Наурызбаев бір жеңіп атқандай асықпайды қазір. 2 минут уақыт бар. Көлі Қалиев. Соққы. Соққы. Тұқ шыққан жоқ. Көлі Қалиев тағы да. Ауызбаев. Көлі Қалиев. Соққы бағыттауға болады. Бірақ бұл соққыдан. Өте қолай. Ешқандай қауіп қойған қазір я бау тешіліп қалған екен Каспийнев командасының қақпашысын. Сол себепті ойын тоқтап тұр. Я, есеп 4-1. Алда Норсек командасы. Қазір Құрбан Ерке бұлан қателесіне. Umar Galiyev. Umar Galiyev'ten dobun amanda kuzulu alıp kaytıp özüne verdi. Ya, ne için aldın, ne için verin degen deyip oldu. Akatan Mirjan dob şıkıp etti. Jok dob şıkpağan deydi. Bizge alanın belgi betinden karanıma şıkkan deyip oldu. Umar Galiyev. Dob emes, oyun şıkkan deyip. Umar Galiyev'ten bası. Ауызбаев қалыпты. Соққы бірақ бұл. Бұл да емес, бұл да емес. Ештеңе болған жоқ. Өте қолайтың өткен пасына Құрбан Ерке бұлан жетті, бірақ Еркенің пасы да аспанға бір жетті. Бүгінгі ойынның жалпы тағдыры белгілі сияқты. Есеп 4-1 көріп тұрғандарыңыздай. Омар Ғалиев қазір ойын тәртібін бұзды. Көпе көрінеу сақтықтың Төре Ғалиевтің артынан келіп. Төре Ғалиев тағы да соққы бағыттайтын шығар иә. Соққы бірақ тағы қалаға кетті. Бұл да соққы бағыттады. Иә, әбден. Өрт өшкеннен кейін деген сияқты. Жаңадан бері қақпаға соққы бағыттамай, жігіттер әбден білмей өтті уақыт қалғанда. Қақпаға оң сол соққы бағыттауда. Бұны қаншалықты пайдалы болатынын білмейміз енді. Өте қолай пас, тағы төбеге тиді иә. Аяғы мен де төбеге тиеді, қол мен де төбеге тиеді бұл жігітке. Кішкене шатыры биіктеу жерге ойнау керек сияқты. Наурызбаев. Құрманғалиевтің әулеттен пасы. Ишанов. Тоқтар Рафкат. Рахметоллаев. Рахметоллаев неге бос қақпаға соққы бағыттамады екен? Ишанов дастан қазір Құрбан Ерке бұланды. Жарға бірақ соқты. Ол болмайды жалпы. Ол қауіпті.
секунд той уақыт қалды қазір. Құрманғалиев. Соққы. Елеместің қасына ешкім жетпеді қазір. Алаңның ортан бөлігінде жүр ойыншылардың барлығы. Төрегалиев. Тамаша өтуін өтті қазір. Пас! Бірақ. Ишинге болған жоқ дейді. Тоқтар Рафкат, Ишан Тастан. Құмарғалиев ағы жол, бірақ топты шығарып тастады. Секунд қана уақыт қалды қазір. Нұрсек командасының әлгі әрекетін жалпы жақсы бағалауға болады. Бұл қақпа тұрса да гол соққан жоқ. Ойын аяқталды десіп 4-1. Нұрсек командасы тағы да кезек жеңісін жетіп өздерінің турнир кестесіндегі